na nteto cietu, magavana ma karaca ma kaunti ya Nairobi, Mike Sonko na Anne Kananu, nimakinyite nteere cia Kanyakine, South Imenti, mathikoni ma muntu buka umwe uria wakwirire nteere cia Saudi Arabia. Mathikoni mama maria makinyite ona makinyitwe nkinyagia ni o MCA wa Bogeta East na Kipembe Mburu, uria warwagira giti gia spika bunge ya kaunti ya Meru. Siasa cia ndua ya gavana Kawira Mwangaza na MCA ma kaunti ni igwatite mwanki, na gavana Kananu akiuragia Kawira gutuma thiri ya uma na ma MCA mama na nkinyagia kuria mwene Murega Baishu gutigana na siasa na gwikara mucii, ambe gavana Kawira kanya ga kurutira Amiru wira. Bantuni bawe Kipembe naugite bwe angicinda giti gia spika, gavana Kawira ankethirwe engirwe gitini. Gavana Mike Sonko nawe uria ukinyite, ona we nombite kwithirwa uria nawe engitwe gitini ni ma MCA ma Nairobi, tabu tukwirwa ni Mutui Kare naciebanitie na rwaria ruru rwa siasa cia Meru. You have gone too soon, Mama. Wherever you are gone, you have gone, but you'll never be forgotten. We thank God who made you our aunt, caring, loving, advisor, helper, mentor, and best friend ever. We will miss you so much. Rest in peace, aunt. Ni kieba na kiriro kiri nja, na cole ba nja ya mutigere Jacqueline Muthoni Kiambi, kiri kiatho kiawe kia muthia na ya kumuringiria nyuma ya guta uturo bwawe nthigurune ya Saudi Arabia, aria atongeria kathumba bario ngavana ba Nairobi ba gatene Mike Sonko na Anne Kananu, na atongeria bangi nkabo ario MCA wa wandi iji ya Bogeta East arunthuranira, bakwijite kuboreria mucii juu, na akiaria Sonko, uria ugwatanirite na atongeria bangi gutethereria nja iji, na augite ndi iria baretete mwiri juu jwa Muthoni jwejaniritie na ingi iri kuuma nthigurune iu. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumeenda kusaidia hizi maiti mbili. Tulipokuwa mortuary tukiclear bills, tukaambiwa na watu wa Saudi Arabia kuwa kuna maiti ya Mkenya mwingine hapa imekaa zaidi ya miezi 5. Nikaona hiyo si sawa. Saudi Arabia ni mbali na Kenya. Hatuwezi toa Wakenya wawili tuache mmoja. Na kiria atongeria baba baugite baingi barita nthigurune ja Saudi Arabia gucwa mutu kuumania na kwinyirika ja kiri mwongo jwa Kenya, kiria nandi Kananu augite naikitie igamba rithikirwa kotini rigie kambuni iria igwikia aana nthigurune iu, kenda bakathingatairwa bonwa kethira ni bokara muturire jumwega. In case watu wanaenda huko nje kutafuta, si kwa mapenzi yao sana sana. People are going out there to look for greener pastures. Antu barita gucua maisha jamega ega nau oome, na no mwanka beenderee gwita. Indi nkoria njinyiitie mono mburia antu betu, ukeeja gutuika buraragia na mwendwa wenu o kiumia kiumia, bukuthiria biumia biiri butiaraniritie, that's a red sign, it's an alarm, raise it to the relevant authorities. Wanaenda kule kwa sababu poverty ama umaskini ama economy hapa Kenya. Kenya is a third world country, kuna umaskini sana kila mahali. Kwa hivyo Gavana Kananu tayari ametengeneza petition, mawakili wataenda kotini kusimamisha wale maagents ambao kazi yao ni kutesa Wakenya. So that watoto wakienda kule Saudi Arabia, serikali ya Kenya inajua mtoto ameenda kwa nani na kufanya kazi ya aina gani. Na nandi kuumania na nkuchani iria ciithite iria ja Meru, gatigati ka ngavana Kawira Mwangaza na MCAs ba mbunge ya Meru, atongeria baa ni bethirite bakirita mauge nkurani. Interest yetu na kiria Haruni akwaririria, I want what I promised the people of Abogeta East, kenda bomba kwona gintu kiria. Hii Kawira Mwangaza aende ambu aende polepole, washikane na hao viongozi. Ngugi yonthe kantu bagwatanaira, guti utendete ukabakaba gintu. Na mimi naambia mama Gavana Kawira Mwangaza, mbati ira winio ni mwaki, Karojo Mpuru ati speaker. Nontu kethira ni speaker, uni ni nthaka, ti mukuru ya Ayubu. Ayubu ena toro. Uni mwingainga utuku na muthenya. Nontu biria tukwenda ni gavana na members of county assembly bawatanire barite ngugi bari ntuki. Mimi nimekuwa pale County Assembly ya Nairobi wakati kulikuwa na impeachment ya my governor. Impeachments are not good. What is happening in this county is not good. Nawaomba, mshikane pale County Assembly ya Meru. It is a sad story. A story that derails projects in the county. Nete aswallow pride ewe, akare nthiguru na ma MCA betu, aritanie nabo ngugi, batue ti gintu kingi tukuria. This cat and mouse runs here and there, haisaidii watu. Si ni kweli, antu betu? Kana ti uma tukwaria? Tue twi tayari, ethira natige gwita kuuga pole 70 times in a public place like this. Mantu jajaja, ingwitikia antu betu jabati ukara nthiguru jakaririrua. Ti uma? Ti gwita kuuga kiri public, uga sorry Aaron, uga sorry 70. It is not adding up. Kinya Kananu atatigwa nyuma kurita mataro jawe kiri ngavana Kawira, akimuuria iki gikaro nthi kia mwanya aranirie na MCAs baba. Kiambire Kawira Mwangaza, ta sister owe, sit down in a boardroom with your MCAs. Consult with them. Because kazi ya MCA pale ni kitu moja inaitwa representation. Kama MCA hata represent watu wake katika bunge la Meru County, basi hatuna haja ya kukuwa na MCA katika hiyo bunge. Najo mataro ja Kananu kiri mukuru wa ngavana Kawira Murega Baichu. Na tutina thina na inya na mukuru owe. Indi mukuru ni akare nja anini, atige mama aite ngugi tiu. Kana nkwaria buthuku? Ii. Lakini ukisema ufanye kazi peke yako, na mchape hiyo gitaa mnachapa, gitaa italeta maendeleo katika jiji la Meru. Niwaambie ukweli. Muthiene, ugambi bwa atongeria ba, ni gukethira gutithirwa kuri na ngwataniro gatigati ga atongeria baba, uria utikurita ngugi yawe mberu gitine. Ibukwenda bwatanira na gavana kwatwika atigwatana na members no mbibio. Madam Governor must understand that other politicians, those who are contesting for the same seat, Honorable Mithika Linturi is the CS Agriculture today. So, guti antu bakurania we. Kana ti uma nkwaria antu betu? Kiraitu Murungi, our former governor, he said he is tired and he retired for politics, isn't it? So, kwa nini basi akae chini na sisi tukubaliane tufanyieni watu kazi? Isikuwe sisi kazi yetu ni kupatia wananchi 100, wakuingize kwa kiti, ukiingia kwa kiti, unamea pembe. Leaders have to account for what they do. Na kethira ibwonenkere muntu ngugi na atikwenda gwita ngugi iu, what is the next step? Teko mwita bwikire antu baria bagaita ngugi na babwi? Riu? Hatuombi mabaya, lakini mambo ikienda mbaya mbaya hapa Meru, si Linturi amepata kazi? Kiraitu ameretire. Si wanaweza? Kuuma Kanyakine wandini ya Bogeta East, gicigo mbunge gia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.